Nĩsyalilika mwendo wa saa 3:30, na nenda kũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ngũmanyĩthye maũvoo ala twĩ namo mesanĩ itũ ya vilingi wa maũvoo. Sharon Ndinda etwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, eka twone maũvoo ala tũkũmbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na OCPD wa Kathonzweni Makueni kũweta kwĩna ũng'ei silanganĩ wa Thwake. Minista wa ũiiti Masakũ kũweta athũkũmi ma ũiiti wa kwĩyumya nĩmekũĩvwa. Amanyĩw'a 46 na alimũ ma Saint Augustine na Saint Bridget Kitui kũũmĩa mbanganĩ ya lelũ. Na ngwatanĩo ya Azimio kũendeea na mbũmbano sya kũleana na ũtongoi wa William Ruto. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. OCPD wa Kathonzweni kauntinĩ ya Makueni Martin Kang'ala nĩwaĩkĩĩthya kana kwĩna syĩko sya ũng'ei wa syĩndũ sya waki wa silanga mũnene wa Thwake. Kang'ala nĩwaweta kana mamwĩkĩie mbĩnĩ mwĩsĩlũ ũmwe na ũla ũkũwetekana ta mwalimũ ena simiti, syũma na mauta mũthemba wa diesel mũsyĩ kwake. Syĩndũ ila OCPD ũsu wasya syĩ na kĩmanza kya silingi nusu milioni. O tondũ Caleb Kyalo nĩũtũelesya nĩ kana Kang'ala ĩngĩ nĩwakũlya ene nthĩ makũnae livoti kwĩ volisi moona syĩko ta ithi. One, two, three. One, two, three. Ene nthĩ ala matwĩte vakuvĩ na silanga wa Thwake nĩmo akũni ma vilingi ũla ũvikĩte matũ ma volisi kavinda kũthi kala kangĩ kana mũradi ũla mũkamba wĩkwetye kũmina mathĩna manene nĩũendee na kũtũngwa na ĩtina kumana na ũyi kana ũng'ei wa syũma, mavati, nginya mauta ma vetololi. Ndeto ikĩkĩthw'a nĩ OCPD wa Kathonzweni Martin Kangala, ũla ĩtina wa mwene nthĩ kana ene nthĩ kũweta kana ve nduka ĩmwe yĩ na mĩio ĩla ĩkũwetwa ta ĩng'etwe kuma silanganĩ ũũ wa Thwake kũya Mavĩndĩnĩ, mavikĩie na kũmwĩkĩa mbĩnĩ mwĩsilĩlw'a ũla ũkitiw'e na syũma ila ũtanesa kũĩkĩĩthya ũndũ waikwatie. Tumekuwa tukipokea ripoti ya wizi wa vyuma, mafuta na mabati kutoka project ya Thwake Dam kutoka kwa wananchi. Na juzi wananchi wakatupea habari ya kwamba kuna mabati ya wizi imeonekana kwa duka fulani mahali inaitwa Mavindini. Kama polisi tulitoka, tukaenda, tukathibitisha kwamba kulikuwa na mabati, na tulipouliza mwenye hiyo mabati athibitishe ya kwamba mabati ni yake, hangeweza kuthibitisha. Tulitoka pale tukaenda mpaka kwake nyumbani, na pia vile vile tukapata vyuma vingine ambavyo vilikuwa kwa hiyo nyumba yake. Vile vile tulimuuliza aweze kuthibitisha kwamba vyuma ni vyake, hangeweza kuthibitisha. So tulimchukua na tukamchukua kama mshukiwa wa wizi wa vile vyuma ambavyo hangeweza kuthibitisha ya kwamba ni vyake. Vainavĩta masaa meana ũndũ ĩtina wa ngavana wa vaa Makueni nake Mutula Kilonzo Junior kwenda maovisa ma volisi kwosea matambya onthe ala meũkwatĩkana kana meũkonany'a na ũng'ei wa mĩio ĩla yumĩte silanganĩ wa Thwake na ĩla mbika ya vau ĩtũngĩte mũradi ũũ na ĩtina. Walikuwa wametoa fujo uwanjani kwamba kuna watu usiku kazi yao ilikuwa kusafirisha simiti na kusafirisha chuma na nini ingine. Those two items. Na mafuta ya diesel. Thwake ilikuwa biashara ya watu fulani na tunawajua. With the county policing authority, this will be a thing of the past. Na niwaambie, ukiona mtu akiharibu mali ya umma, huyo mtu anawadhulumu. Oyu mwĩsilĩlw'a ũla ũkwatiwe na ũla ũkũwetekana kana nĩ mwalimũ nũthakiw'e kotinĩ ĩtina wa maovisa kuma silanganĩ ũũ wa Thwake namo kũvika na kũĩkĩĩthya kana syũma ila mwĩsilĩlw'a ũkwatiwe nasyo syumĩte mũradinĩ ũũ wa Thwake. Mũradi wa silanga wa Thwake ũla wambĩĩiw'e nĩ silikalĩ mũvĩtũku wa ũla ũnaĩ mũsumbĩ wa Kenya Uhuru Kenyatta na mũsumbĩ wa oyu William Samoei Ruto. Nĩ ndoto yĩna mbee wa myaka 60, syĩko sya kũng'ea syĩndũ kuma silanganĩ ũũ syĩtuma ndoto ĩno ndĩkua myaka ĩngĩ mingĩ. OCPD Kangala akĩenda ene nthĩ mavuve vilingi mesa kwona syĩko syonthe sya ũkony'a ũng'ei kuma silanganĩ ũũ wa Thwake. Ita watu wa Thwake Dam Project wakakuja na walithibitisha ya kwamba zile vyuma ni kutoka kwa hiyo project yao. Watu wa Thwake, mwanzo ningependa kuwashukuru watu wa Mavindini na Katithi. Ningependa kuwashukuru kwa habari ambayo walipeana kwa polisi ambayo ilituwezesha kwenda kunasa hizo vyuma na mabati. Ya pili, ningependa kuwasihi waendelee kutupea habari yoyote ambayo wanaweza kuwa nayo ili tuweze kukamata wengine ambao wanaweza kuwa na vyuma. Caleb Kyalo, ndĩvuvĩla vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa Kathonzweni, kaunti ya Makueni. Kumanwa na kũteta kwa atetheesya ma ũiiti isionĩ sya ndũanĩ kana CHVs kauntinĩ ya Masaku. Yu kwĩanana na minista mũveanĩ wa ũiiti na ũima wa ene nthĩ kauntinĩ ĩĩ ya Masaku, Doctor Daniel Iyumbya, nĩ kana silikalĩ ya Masaku yĩna walany'o wa kũsũvĩa o vamwe na kũmanenga mautĩĩo moo ala maseleetw'e, aiweta ta amwe katĩ wa andũ ala matethasya wĩa wa vata na maĩle ũsũvĩwa na kũnewa ĩvinda ĩseo kũtethya wĩa woo. Iyumbya nĩ wongela kana no nginya ene nthĩ maendee na kwĩyandĩkĩthya nthĩnĩ wa walany'o wa kũũngamĩa maũndũ ma ũiiti wa NHIF kũmatetheesya kũola ngalama ya ũiiti yĩla mavika masivitalĩnĩ. Boni Mũtĩsya nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Kwa ĩvinda ĩasa, atetheesya ma maũndũ ma ũiiti kana community health volunteers vaa kaũntĩnĩ ya Masaku methĩĩtwe maikaĩa kũlea ũkwata mautĩĩo moo. Nĩ kwĩanana na minista mũveanĩ wa ũiiti na ũima wa mwĩĩ vaa kaũntĩnĩ ya Masaku, Daniel Iyumbya, nĩ kana nĩmekũvikĩa na ũkwata mautĩĩo aya. Vala waelesya kana mbee wa kĩlungu kya maita 30 nĩmavikie na ũlea ũkwata mautĩĩo moo, na kana silikalĩ nzaũ ya kaũntĩ ya Masaku nĩkũkwatana ĩla nene kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata mĩsaala yoo ve ĩvinda. CHVs, Community Health Volunteers. Ngavana ethĩie andũ asu mataĩte myei 36. Na ĩla ũnaendie kũmbana na mũsumbĩ, na maikomana na mũsumbĩ, mũsumbĩ avĩtũkĩthya kana CHVs isu na waziri wa mbesa evo alaĩ ũmbanonĩ ũsu, na ĩla ũla ũngĩ, nĩmekũĩvwa nĩ serikali. Ĩndĩ ala mate aĩve yu ma CHV, kũivika wa kana kyumwa kyu kĩngĩ, waziri wa fedha nũmaĩvie. Aimenda kũthũkũma wĩa woo na ũlũngalu na kwĩkenga kĩthito, ĩngĩ nĩwaelesya kana nũyũmbanĩtye ũkwatĩĩa mũvea woo na kũĩkĩĩthya kana nĩ mwaĩlu, kana nĩmathũkũma mathyũlũlũko maĩlu na kũnewa mĩio mbeange ya ũtethya wĩa woo isionĩ sya ndũanĩ, ala methĩawa mekwatĩtwe nĩ ũtalo mũnene wa ene nthĩ kũkwatĩĩa maũndũ ma ũiiti, na mũno mũno yĩla kwĩ na mbanga kana mĩisyo ĩngĩ na maũũ ala makwataa ene nthĩ isio mbingĩ sya kaũntĩ ya Masaku. Namo nĩmathũkũme wĩa ũla manengetwe na nyie, nũndũ ĩnaũngamĩa masivitalĩ onthe Kenya. Andũ asu ngwenda nĩmanewe ivandĩ sitũ sya kaunti na mainewa mbanji, o na vatonyeka mainewa o kavuti keũ, nĩ kana ooka nĩkamanya mũndũ wokĩte ũthũkũma. Vau nĩ vaseo. O ta ũu nĩwamenda ene nthĩ vaa kauntinĩ ya Masaku kwĩyumĩlya kwa wingĩ kwĩyandĩkĩthya nthĩnĩ wa kĩnandũ kya NHIF kĩla kĩũmatetheesya nthĩnĩ wa maũndũ ma ũiiti. Aiweta kana o wingĩ nĩmavikĩaa na ũkwama masivitalĩnĩ kũkosa ilovia na kwĩthĩwa me na ũkwati mũnini, o ĩla kĩnandũ kĩĩ kĩtonya kũũngamĩa maũndũ moo ma ũiiti na kũĩkĩĩthya kana mainethĩwa maikwama masivitalĩnĩ. Ũvoo wa kwĩyandĩkĩthya kwĩtha mwĩ members ma National Hospital Insurance Fund. Nĩkĩ mathĩna ala maingĩ tũũkwata ma awau matauma sivitalĩ na mbengese vaa angũnĩaa simũ o na ũtukũ, tafadhali, ethĩwa wĩ wa NHIF, watũnenga mbesa katika akaunti ya Masaku na weetethya, nũndũ ũkaiitawa mana. Mo mawau matakũnaa livoti kavindanĩ kala meũtonyeleela mĩĩnĩ ya ene nthĩ. Na Mbivilia yaasya, Yesũ akũlilw'e nĩ amanyĩw'a make kana nĩ andũ maĩve koti kwa Kaisali kana maikaĩve. Ameumyei mbesa, mwone visa ũla wĩvo mwĩthĩanĩ wa Kaisali. Ĩvai koti kwa masivitalĩ, ĩvai NHIF nĩ kana mũiitĩke. Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masaku, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Amanyĩw'a 46 na alimũ elĩ kuma sukulunĩ wa imwana wa Saint Augustine Kanyangi na ũla wa eĩtu wa Saint Bridget Syo Mũnyũ nĩmavutiwa kuma sivitalĩnĩ mũnene wa Kitui ĩtina wa kũkwata ũiiti wa maũmĩsye manini ala makwatie kĩkonĩ kya ũmũnthĩ kumana na mbanga ya lelũ. Amanyĩw'a asu makĩtĩkĩiwe nĩ mbanga ĩtina wa mbasi ya sukulu wa imwana wa Kanyangi na ĩla yĩkuĩte amanyĩw'a asu maendete ũmbanonĩ wa amanyĩw'a sukulunĩ wa eĩtu wa Saint Ursula ũla wĩ Kyangwĩthya ya ũthũĩlonĩ wa sua kwasya nzĩa na kũvingilita mavinda kauta ĩyosa kona ya kĩao kya ũsĩ wa Kalundu kĩsionĩ kya Majengo mũsyĩnĩ wa Kitui. Onesmus Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Amanyĩw'a 46 kuma sukulunĩ wa imwana wa Kanyangi na ũla wa eĩtu wa Syo Mũnyũ nĩmakwatie mbanga ya lelũ na kũkwata maũmĩsye manini kĩsionĩ kya Majengo mũsyĩnĩ wa Kitui vaa kaũntinĩ ya Kitui, ĩtina wa mbasi wa sukulu wa Kanyangi ũla wĩkuĩte amanyĩw'a asu kwasya nzĩa na kũvingilita kũndũ kauta ĩyosa kona ya kĩao kya Kalundu yelekele sukulunĩ wa eĩtu wa Saint Ursula Tungutu ũmbanonĩ wa amanyĩw'a kana Student Council. Amanyĩw'a aa me 25 kuma sukulunĩ wa imwana wa Kanyangi na 21 ma eĩtu kuma sukulunĩ wa Syo Mũnyũ na alimũ elĩ kuma masukulunĩ asu. Kwĩanana na ndeleva wa ngalĩ ĩĩ nĩwaweta kana brake sya mbasi ĩĩ ileile kũthũkũma kavindanĩ kala ũkũtataa kwosa kona ya kĩao kĩu. Amanyĩw'a aa onthe na ala makwatie maũmĩsye masembiswe sivitalĩnĩ mũnene wa Kitui Level 4 kũkwata ũiiti wa mĩtũkĩ kumana na maũmĩsye manini ala makwatie, vala makwatie ũiiti na kũsyokethya sukulunĩ. Form 4 North, Kanyangi Boys. Tendete nini rally ya ma prefect va Saint Angela's Tungutu, va ni Tungutu Girls. Na tavĩtũkanga ũu Majengo vandũ vena kalũsĩ na vuvu tĩosa kona. Ngalĩ yokĩla taili ĩmwe ya side ya right, na yatuluma mara atatũ ya ikũngama nesa. Nĩsomeaa sukulu ĩ mwana wa Kanyangi Boys, kũa Lwayata, kĩlasi kya Form 4 North. Ũmũnthĩ ũũ nĩtwendete katĩkatĩ wa rally ya ma prefect kũa Saint Ursula Tungutu Girls, na twavika vandũ konanĩ Majengo, nĩw'o ngalĩ ya overspeed na taili ĩtina ya right yavikĩĩa kũkĩla na ngalĩ ĩtuluma mala atatũ, twaikwĩthĩa tũvalũkĩte mĩũndanĩ. Namo ene nthĩ na ala makũsĩĩa mbanga ii mayenda silikalĩ kwosa matambya ma mĩtũkĩ na kũthĩnĩkĩa lelũ ũsu, na ũla wĩthĩĩtwe wĩ mũisyo mũnene kwa atwai ma mota o ũndũ ũmwe na ngalĩ. Ibrahim Hassan, mkaaji wa Majengo, Kitui. Ni barabara moja huwa itokea ajali mara nyingi sana, hutokea ajali pale vile ni karibu na mto, kuna kona sharp. Na watu wengi, madereva wengi hutatizika, haswaswa wakiwa wamebeba na magari. Sio gari ya kwanza kuanguka hii, kuna gari nyingine pia zishaanguka nyingi sehemu ile, na sana sana madereva wanalalamika juu ya hiyo kona, maanake ukandarasi iliyokuwa inaendelea kutengenezwa barabara haikutengezwa kwa uzuri, maanake hiyo kona iko very sharp, hata mtu mgeni mki yoyote, ajali inatokea. Kwa hivyo inakuwa ni kitu naomba serikali tuwarekebishie hiyo kona, maanake ni kona inaumiza watu wengi sana, hasa hasa watu wa magari. Mavoa nĩmekĩthiswe nĩ Kivu wa Tungutu Mũthĩnzi Kasilia, vala ũkũlya silikalĩ ya kaunti ya Kitui na ĩla nene kũkwata na kũseũvya lelũ ũsu kumana na kwĩthĩa kwĩkũsĩwa mĩkululya ya mbanga. Na witness mbasi ya sukulu ya roll mala meana ũna, it was the bridge, na nĩyatetheesw'a kuma kũsyoka kũũngamya speed kana kũla speed nĩ mwanda wĩ vau, na vala ngwendaa kumya wĩtano kwa county government ya Kitui ĩla nĩtonya kũpartner na national government makatũtetheesya, nũndũ vaa vethĩĩtwe ve sharp corner, na wasisya vaa ũndũ vailĩte corner ĩsu ngalĩ mbingĩ itonya kũmĩnegotiate kwa nzĩa ĩla yaĩle, na ngĩ suggest kana vakekĩwa grill ila syĩthĩawa kũu kando ya valavala, no itetheesye mũno, yani nũndũ ngalĩ teno kethĩa nĩ ya hit the nini, ona ya fail brake, kethĩa nĩ ya hit nyamũ ino sikwĩtwa grills, kethĩa yatũngwa lelũnĩ ĩngĩ ndĩkwata, ndĩũmĩa kĩasi kĩĩ yaũmĩa. Na ĩndĩ syana syo nĩsyakwata minor injuries na nĩsyatwawa hospitali, na ina ndethi na ripoti wa soko. No ĩngĩ mũvingũonĩ wa sukulu kwa tamu wa mbee, sukulu ũũ wa eĩtu wa Syo Mũnyũ ũnakwatie mbanga ĩtina wa mbasi wa sukulu ũsu kũvalũka ũkuĩte amanyĩw'a ala manasyokete masukulunĩ. Ndĩlivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩ Onesmus Kyalo. Ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, kũkosekana kwa nyũmba sya ũkunĩkĩli kana lab, na asyai kũlea kũkwatĩĩa kĩsomo kya syana syoo nĩ kwawetwa kwĩthĩwa thĩna mũnene sub-kauntinĩ ya Mvita, kauntinĩ ya Mombasa, na ũla wothothete vanene maũsũngĩo mathũku ma mũtiani wa KCSE mwakanĩ mũvĩtũku kĩsionĩ kĩu. Mũyũmbe wa kĩlio mbunge kĩu, Mohamed Saud Maashele, nĩwathana kũkwatĩanĩa na ene ianda kĩvathũkany'o o vamwe na ndongoi kĩsionĩ kĩu kũkĩlya maũndũ ma kĩsomo. Angelina Musee nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Mũyũmbe ũũ wa Mvita, Mohamed Sud Machele, nĩwathana kũthũkũma e mũamba na ene ianda onthe mũvĩanĩ wa kĩsomo kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a nĩmeeka nesa vata mũnene ne kũkĩlya kĩsomo kĩsionĩ kĩĩ. Kongamano tumekuja kusikiza challenges na baada ya kufanya analysis za last result hazikuturidhisha kama viongozi na wakazi wa Mombasa kwa jumla. So tumekuja, tumezungumza na walimu na board members wao, PTA chairmen wao, tuangalie njia gani tutafanya na kusaidiana kwenye long term. Baada ya muda fulani tuzae matunda mazuri. Aineena kavindanĩ kala watwaĩsye kĩkalo na ene ianda mũvĩanĩ wa kĩsomo, mbodi sya sukulu kĩvathũkany'o, alimũ, asyai na ndongoi kuma kĩsionĩ kĩĩ, nĩwaumbũla kana nũvathĩtye kĩmanza kya silingi milioni 33 kũũngamĩa masomo ma syana ila itaitonya kũtetheesya asyai ngalama ya kĩsomo. NGCDF safari hii kidogo kulikuwa kuna challenges, pesa imechelewa, lakini tumejaribu, tumetoa bursary forms watoto 7,000, watu waliochukua forms zinafanywa vetting, anytime tuta release fund baada ya kufanya vetting, kuangalia ni nani ni genuine mkazi wa Mvita apate kupata bursary. Tumeweka 33 million ya secondary school, zingine zitakwenda kwa, baada ya hapo tutatoa za college na university. Kufanya campaign, tulikuwa na agenda zetu nne: sports, art and culture, education, health and empowerment. So kila agenda tumeform kamati. So leo tuko hapa na chairman Swaleh Farsan. Tunataka kutembelea shule zote kwa haraka kuangalia ni matatizo gani ambao wako nayo na vipi tunaweza kusaidia kwa upande wa mheshimiwa. Then long term ni kuwa twajua ile kazi iliyoko mbele yetu si kazi ndogo, kwa sababu to turn around things from the way they are now to improve, it's not something that can be done overnight. Ni kitu ambacho lazima tupange mikakati, na ile mikakati pengine in the next 3, 4 years yale matokeo ambayo tunayoyataka yatakuja kuonekana. Kavindanĩ kau, seneta wa kaunti ĩĩ Mohamed Faki, na ũla evikĩte kĩkalonĩ kĩĩ, nĩwamakũlya alimũ anene kũeka kũlũngya amanyĩw'a ala mataĩvĩte fees, aiweta kana mayĩtĩkĩla kĩthito kyoo kya kũkĩlya kĩsomo kũtũngwa ĩtina kwa nzĩa itaĩlĩte. Lakini baadhi ya wazazi hawawezi kulipa ile lunch program, ushaona, kwa sababu ya hali ya uchumi. Kwa hiyo serikali inasema kuwa lazima kuwe na 100% transition kutoka primary school kuja secondary school, lakini ikiwa watoto wataregeshwa nyumbani kwa sababu ya kukosa pesa ya lunch, ina maana kwamba ile 100% transition itakuwa hakuna. Kwa hivyo waruhusu wasome, alafu wakati wa lunch watoto watajipanga mpaka ambapo mheshimiwa kama ataweza kufanya mpango wa kuwa na jiko la pamoja, hiyo itakuwa ni swala zuri ambalo tutaweza kusaidia. Mũtai mũnene maũndũnĩ ma digital ovisinĩ wa gavana, Mahamud Nur, nĩwaweta kana nĩmakwĩkĩa kĩthito kũĩkĩĩthya kana masukulu nĩmakwata lab sya matukũ aa. So cha msingi ni kama kaunti ya Mombasa, umeona kuna ile program ya robotics ambayo imeanzishwa katika huko pre-primary kule chini, kuanzia kindergarten katika hiyo level, na nafikiri ni muhimu sana kuwa introduce ama kuwaanzishia watoto wetu kuanzia wakiwa kule chini mambo ya teknolojia, because ndio tunaweza kuwatayarisha ili katika hii mambo ya ulimwengu wa sasa. Unapata nchi zingine wanaanza haya maneno wakiwa kule chini, lakini ikiwa sisi tunawacha watoto wetu wanaanza kuona mambo ya teknolojia wakiwa wameenda college ama wamemaliza shule ya upili, then tunakuwa ni kama tunawanyima ile fursa ya kuweza kushindana na wenzao ambayo wameanza kule chini. O na wĩ vo, ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na kũkosekana kwa ilasi sya nyũmba sya ũkunĩkĩli kana lab nĩwawetwa kwĩthĩwa new'o thĩna mũnene na ũla ũtumĩte maũsũngĩo ma mũtiani kĩsionĩ kĩĩ kwĩthĩwa wĩ wa nthĩ mũno. They say from each. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Silikalĩ nĩyaĩle kwosa ĩtambya ya kũĩkĩĩthya, mũsyaĩĩsya twamba kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Kweli kĩsomo nĩ ũvungũo wa maisha maseo ma ũnĩ, na kũvĩ vangĩ ũtonya kwĩkĩwa ũvungũo ũũ ngusunĩ eka vaa Embu College. Embu College yĩ Embu vala ve na mawĩthyũlũlũko maseo na kwongela nzeve nzeo kuma kĩĩmanĩ kya Mount Kenya, ũkethĩa wĩ kĩlasinĩ ũutĩte kũuta vate kwombosya. Embu College nĩ ũndũ ũmwe na mũsyĩ ona ũte mũsyĩ. Twĩ na ũtũĩka wa myaka mbee wa 25 nthĩnĩ wa kũvundĩsya makosi kĩvathũkany'o, na vala tũminĩte na kũvĩvĩthya amanyĩw'a mbee wa 5,000. Nĩtũsomethasya makosi kĩvathũkany'o, kwa ngelekany'o, engineering, business and accounting, hospitality, ICT, hairdressing and beauty, school of driving, na ingĩ mbingĩ. Soma naitũ na ndũkelila. Wosani wa mwai wa mbee nĩũendee. Ndũketĩkĩle andũ maisae matunda ma kĩsomo me oka. Ĩyĩandĩkĩthye naitũ ũunĩke. Kwa maũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0721152709, kana ũthoke mũtandao witũ ũla nĩ www.embucollege.ac.ke. Embu College, skills to go places. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendee ĩmwe. Silikalĩ nĩyaĩle kwosa ĩtambya ya kũĩkĩĩthya amanyĩw'a ma eĩtu masukulunĩ nĩmakwata tũtaulo twa mwei nĩ kana kũola syĩko sya amanyĩw'a ma eĩtu mũno ala maumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini kũtĩĩa masukulu kavinda kala mambĩĩsya ĩvinda ya mwei. Ũũ nĩ kwĩanana na director wa ĩkundi ya Nitasema Foundation, Jacqueline Mutiso, ũla aineena ĩtina wa kũtongoesya ĩseso ya kũnengane taulo sya mwei masukulunĩ ma sekondalĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Kibwezi kya umĩlonĩ wa sua, waweta ta ũte waĩlu kwa amanyĩw'a kũtĩĩa masukulu nũndũ wa kũkosa tũtaulo twa kũtũmĩa. Kennedy Mũlinge nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Nĩ ĩtina wa kũtongoesya ĩseso wa kũnengana taulo sya mwei kwa amanyĩw'a ma eĩtu ila atew'e masukulunĩ kauta ma Kibwezi nĩ ĩkundi yĩĩ ya kĩmbene ya Nitasema Foundation, vala director wa ĩkundi yĩĩ Jacqueline Mutiso waweta amanyĩw'a ma eĩtu mũno ala maumĩte mĩsyĩ mĩvinyĩĩe kĩũkwati vaa nthĩ ya Kenya ta makwataa ũmwe wa kũvika masukulunĩ ĩvindanĩ yoo ya myei kumana na asyai moo kwĩtha mate na ũkwati wa kwĩana wa kũmaũĩa tũtaulo tũũ twa myei vaa maikosa masomo kwa mĩthenya kauta. Nĩnĩthĩĩtwe ndikũsĩĩa syĩko mbingĩ sya syana sya eĩtu kũtĩĩa sukulu nũndũ wa kũkosa sanitary pads na o na ingĩ kwĩtha syĩtũmĩa itani kana itambaa na makondolo ũndũ wa kwĩsiĩĩa nthakame yoo ya mwei, na nĩona ve ũseo kũtambũkya kwakwa na kũmavikĩa kũu masukulunĩ. Ũndũ ũũ wa syana sitũ sya eĩtu, mũno mũno ii sya kwĩnũka, o na ingĩ syĩ o masukulunĩ ikomete, kũkosa sanitary towels wĩthĩĩtwe wĩ ũkũno mũnene, na ta mũkitĩi wa haki syoo, nĩnĩthĩĩtwe nĩ na challenge kĩnene, nũndũ o na syana sitũ nĩũtũmĩwa naĩ nĩ aũme maitũ ma bodaboda, aũme o maitũ o ma kũũ nza, kũmanenga 50 nĩ kana makavikĩĩe kũũa sanitary towels. Na nĩnonete syana sitũ syĩtĩĩa masukulu, ingĩ ikakola masukulu nĩkwĩthĩwa syĩsa kũmake kana syĩsa ũvikĩĩa kũi masukulu ĩvinda yĩla syĩ na nthakame yoo ya mwei. Jacqueline ayenda silikalĩ kwosa ĩtambya na kwambĩĩsya mũvango wa kũnengana taulo ii sya mwei kwa amanyĩw'a ma eĩtu masukulunĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Kya mbee, awĩte ĩtambya yĩĩ ta ũtonyethya amanyĩw'a onthe kwĩanana kĩmasomo, o na ĩla amanyĩw'a aa ma eĩtu me mĩthenyanĩ yoo ya myei. Nao ĩngĩ kwamo kũeka kwĩyona ta andũ mataĩle mũno ĩla makosa masukulu na kavindanĩ kaa matea masukulu makosete tũtaulo tũũ twa myei. Syana sitũ sya eĩtu nikosaa mũno masukulu, nitĩĩaa mĩthenya mingĩ twasisya mũno kana mĩthenya yitũ aka yĩthaa yambĩĩtye ĩtatũ kwambata kana o wiki. Kwoou kana kũkosa masomo kwa wiki mũima nĩkwĩtha kaimaanisha nĩkakosa kĩndũ kĩnene mũno sukulu, na nĩkwĩthĩwa kamina kũtĩĩa sukulu nũndũ wa ũndũ ũsu wako wa mwai, kasyoka sukulu kethaa na stigma nũndũ kethaa kayona syana ila ingĩ syonthe ko imanyĩe keĩtĩte nĩkĩ. Serikali yitũ nĩyeekie mũtalatala wa ũnenga aũme condoms, Na neeka ũkunĩkĩli neethĩie kana condoms inengawa aũme makakomanie, na kũkomania nĩ wendi wa ngoo ya mũndũ. Ĩndĩ kwona kũu kwitũ kwa aka na kwa eĩtu maitũ nĩ ũndũ wa wũmbo. Kwoou ti ũndũ twaemba ũsiĩĩaa, na nĩ ũseo mũno serikali witũ kumĩlaa na kũnenga syana sitũ sanitary imatetheesye o vala itonya, nĩ kana nasyo syĩthe nĩsyekala sukulu ta mũvango ũndũ ngwasya inewe sanitary nĩ kana syĩkale masukulunĩ. Serikali ĩtũtetheesye ũndũnĩ ũũ, inenge syana sitũ sanitary nĩ kana syana sitũ ivikĩe na kwĩtha masukulunĩ. Amwe ma amanyĩw'a ala matetheka na ĩseso yĩĩ sukulunĩ wa sekondalĩ wa Kyaani Machinery, Kibwezi nĩ kaũntĩnĩ ya Makueni, maithaũkya ĩtambya yĩĩ na moko elĩ kũu maikwata mbau ũneeni wa kũkwata taulo ii sya mwei masukulunĩ kuma kũla kwĩ silikalĩ. In this community, I have experienced that girls, they really get trouble when they end month, when they are almost receiving their end month visitors. So we really thank the Nitasema Foundation, and we urge the government to chip in and at least try to support the girls with the sanitary towels. Serikali ama bunge, naomba mtuwie radhi, sisi kama wanafunzi tunaomba mtusaidie katika upande wa kupata sanitary towels, ndiposa tuweze kutia bidii katika masomo yetu. Kwa hakika, msichana wa kike akiweza kutunzwa vizuri, ataweza kutia bidii katika masomo yake. Jacqueline oĩngĩ ekũlya atongoi na andũ ma ngoo sya ũleu kũlikĩla katĩ na kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũtetheesya makundi ma kĩmbene ala methĩĩtwe mayũkitĩa aki sya mwaitũ na aka isionĩ sya ndũanĩ na va nthĩ ya Kenya. Nĩngwĩtya wĩtano kwa atongoi monthe maũkĩle kuma vala ve MCA, MP, senator, governor na serikali sitũ nene silike ũndũnĩ ũũ, tũtetheanĩsye vamwe na tũitethya syana sitũ kũkwata sanitary. Nĩ ũndũ mũnene na nĩ ũkũnĩko mũnene mũno ĩla syana sitũ siũkosa kĩsomo kũu ndũanĩ nũndũ wa kwĩtha syĩ na sanitary. Na ndĩtya wĩtano kwa ovisi wa Mama County, Mama Rose Museo, na mashirika onthe ma kĩmbene ala maũkitanaa na makaũ ma aka ala matetheeasya eĩtu maitũ, tũkwataneni ũndũnĩ ũũ, tũtetheesye syana sitũ. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV kuma Kyaani, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni. Ndongoi sya Azimio One Kenya itongoew'e nĩ Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Martha Karua kwĩ ũmũnthĩ nĩmatwaisye ũmbano wa kũleana na silikalĩ ya President William Ruto kĩwanzanĩ kya Moi Stadium kaũntĩnĩ ya Kisumu. Raila kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwathingĩlĩla kana Ruto ndasinda kwa nzĩa ya ũw'o, ndeto ila syakwatwa mbau nĩ ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka, na ũla waweta ta methĩĩtwe mayũyĩwa kula mena Raila kuma mwaka wa 2013, na yu mayĩyũmbanĩtye kũyĩwa ĩngĩ. Nake Karua nĩwasya kana Akenya mayaĩlĩte ũmũnenga mwanya Ruto anyuve makomishona ma nzama ya ũsakũani ya IEBC ala we ũkwenda. Joseph Kĩtheka nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama. Ndongoi sya Azimio One Kenya nĩsyaendee ũtwaĩĩsya mbũmbano sya kũleana na silikalĩ ya William Ruto kũya kaũntĩnĩ ya Kisumu. Wale wanaambia watu ya kwamba ni maandamano, na maandamano sio mbaya, lakini wanaelezea ndivyo watu waogope wakifikiria ni vurugu. We have done 10 peaceful meetings and our campaign was peaceful and we are going to take back people power peacefully. Tutafanya maandamano ya amani. Wangapi wanasema wanataka maandamano ya amani? Matongoew'e nĩ Raila Odinga, atongoi aa nĩmaendee ũtũla mũtĩ president wa oyu aiweta we ũtasinda ũndũ vaĩlĩte, na no nginya makaatĩĩa ũsindi woo. That we are keenly aware of the significance of elections to our welfare as a people and our progress as a nation. Consequently, we willingly and fully associate in the struggle to ensure electoral justice in our country. That we willingly and fully associate in the struggle to ensure that at all times the leadership of this country shall be picked through the ballot in free, fair, transparent and credible elections. We fully and willingly join the struggle to preserve our hard-won democracy, preserve our hard-won multi-party politics, and reject all ongoing attempts to make Kenya a single-party state. No wĩta kwambata kwa mĩkalĩle, ũng'ei wa kula, o ũndũ ũmwe na kũlea kũatĩĩa kwa mĩao ĩmwe ya katiba, nakyo kĩtumi kyoo kwĩthĩa na thĩna na silikalĩ ĩĩ. That being hit by rising costs of living and unable to afford basic goods and services as a result of the inhumane government policies, we support and will actively participate in any steps being taken by the people of Kenya to bring down the rising costs of food, fuel, electricity, fees, and salaries. We will fully support and participate in all attempts to make the government listen, make the government care, and ensure a better standard of living for all Kenyans. Nake mũtongoi wa kyama kya NARC Kenya, Martha Karua, nĩwaweta kana ona kwĩtha koti mũnene ũtamethukĩĩsya, yu nĩmamũie kũthi kũla kwĩ koti ũla wĩ vinya vyũ, ũla nĩ mwene nthĩ, nĩ kenda amanenge mwanya. Whistleblower alituonyesha ile mambo ilikuwa imefichwa kwa server, ya kwamba Raila Amolo Odinga alishinda na zaidi ya milioni 8. Na wale wamenyakua serikali kiharamu walikuwa na milioni 5 peke yake. Mahakama ilikosa kutusikiza. Sasa tukiwa na ushahidi mpya, tuko mbele zenu mkiwa mahakama ile kuu zaidi ya mahakama kuu. Nyinyi ndio mahakama ya mwisho hapa Kenya, the court of public opinion. Na tuchukue usukani na kufurusha serikali haramu. Nĩwatũla mũtĩ serikali nũndũ wa kũvinyĩĩa mwene nthĩ kwĩsĩla kwambata kwa syĩndũ vamwe na kwambata kwa koti kũla kwĩ mwene nthĩ. Hii ni vita ya mwananchi. Wewe mwananchi ndio unalala njaa, sababu pesa yako ya kuleta bei ya unga chini imetoroshwa na hao. Wewe mwananchi ndio uko na mtoto amekosa kwenda shule sababu huna pesa. Wewe ndio unakosa makao sababu kodi ya nyumba imeenda wapi? Juu. Ngalĩko yake nake ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwatũla mũtĩ serikali nũndũ wa kwenda kũvĩngĩĩsa kĩsomo, aiweta amwe ma amanyĩw'a yu ta matesĩ nĩ va mekũthi kũsomea. Sasa wazazi wa Kenya hawajui watoto waende wapi. Yule hana karo hajui ataenda standard 8 ama standard 7. Hii ni administration ambayo imechanganyikiwa. Kalonzo ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ ũng'ei wa kula ũla methĩĩtwe maitwaĩw'a, maiweta mayĩsa kwĩtĩkĩla kũtongoew'a nĩ nzama ĩtaĩkĩĩka ĩngĩ, vala waweta nĩmekwĩthĩwa na mboya syĩ mwanya sya kũvoya nzama ĩĩ. Ndeto syake ikwatwa mbau nĩ ndongoi ya NARC Kenya, Martha Karua. 2017 tukarudi. 2013 nimwambia ndugu Raila, haya, kwa sababu tumeenda mahakamani, wametuibia. Ngoja, hatukubaliani na uamuzi wa Supreme Court, lakini sisi tuna jukumu la kufuata hiyo sheria. 2017 wakarudi ile ile. Sasa lazima tuulizane, yaani wakisikia Raila lazima wamwibie kura. Wangapi wanasema Raila hataibiwa kura tena na mambo yamefika mwisho? Mimi nikasema, nikamwambia Raila, akaja akaniambia, "Ngoja sasa tupindue kidogo, tumuite dada Martha Karua." Martha na Raila wakaibiwa tena. Wako na mipango ya kuuza mali ya serikali, mali ya wananchi, parastatals, na wanataka kuondoa idhini ya bunge kukagua ni nini inauzwa na ni bei gani. Hiyo ni unyakuzi. Wanaendelea kupanga mipango mbovu ya kuunda IEBC bila sisi. Ujumbe kwa Ruto, we are not going to allow you to play with the lives of Kenyans. We will work with other Kenyans to ensure that the IEBC is constituted in a way that invite the confidence of the people of Kenya and that IEBC is seen to be non-partisan for the sake of future stability of our nation. Joseph Kitheka ngĩlivotea vilingi wa maũvoo va Mũtongoi TV. Mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Ndiũtũngĩa mũvea mwanya nũndũ wa kũendany'a naitũ. Sharon Ndinda atwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, nĩkũendea kĩwĩoo kyaĩlĩte. Tiwa nesa.